لا الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ور فيسبوك. هاسو نقولي هاسو غرتي مستجابة جنين هاسو مستجاب نقول مالك تلين بخد ده مغرب نديات بيتين يتي مستجابة جنين وان ساعتي غرتي مستجابة تتساندون وعي كيف لما يجي تفرمو ما المستجاب الله أعلم. وري بيتن كومنت يلتي مستجابة أنا هم. كنا مانيس عبد القادرين أبلو أكنا وريجان رنا عبد القادرين يجون بنيس لكن كنا من خنا عبد القادر يوجد مالي فكور كفيدا somehow هذا بديت أقفته في somehow هذا بكبرات فيه وين الرابع هم قب هي كايسام بيخو يجوني مو كنا مان عبد القادرين جان عبد القادرين أبلو دفع أو عبد القادرين كتير جان كنا مان كتير يجود تفرني عبد القادر سن كنا ما أجول قفيسن مستجاب مو قل أنا أجول قفيسن يرود وين كيف لو تقول ما مستجاب. anyway game ما في أستاذ تغشتي في جيمرات وبتشوف لا جواب سيف. أكو ماركتين جيم خان أما ولي فات بتامي أصلي فدا في جماعة ساتي جورا. so أصلي فان أما تقولوا مال تلقن خان مال هسون هو جنّي له. يا تيك توك مرة ديمنت ملالو أندرو رجلو like يو خان مو فيديو لي ثاني مرمي كفيسبوك ولا ملالو ده. أما تقولوا وريك أصلي تي في جماعة ثاني يكون وني ثان تلقن حواس غيثتي سفو هذا قسم إسلام ما نوان خلفتو حاسودا في لافسني أكون بتبرتي بدين وما تلالم نقول بديلي أكا الزنا بديلي أكا قرتي خجبو بديلي أكا قرتي أرنم الربسو حق عملي دولا نمر ربنو هندينو أكا نورمال تهتوكوتي حواسا خنا فودچيسني ورطالچيسني يچو اصلي في جمان سا ور كايرو دا تي في ور بكبراتي ور جيم تبتكون يولالته كجيبو نما حق عملي الربسو اما امته كنيا كان خيثا عربني امته كنيا كان خيثتي نورمال تيجرا يچو جست نورمال تي وان نورمالات وداني جيران وايدنا فكنيا فمچون تقولباتي ابلو جين زنا غده جته هاسون نورمال غداني جيران جچو namni fakkeenyaaf gabbahee guyyaa tokko namni dhukkubsatee yookaan naannoo takkatti balaan takka argamte maallaqa guuruu danda'a. Guyyaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam arrabsame nama muslimaati aaruu danda'a. Istiil jarru kun muslima walaakin muslimoota namni muslimoota biraatiin itti hidhadha irraa laadhadha irraa qara'a jala deemaa jedhuu miti jechuudha. إسان إفيفو قرتي وانتوتا أما تجران خنا ديساني لقيتي في بيكمتيك أبان خنا خرا أمة فيدو أكا جيران يا مقبن بليان مسلمات وان إسلاما نما فيدو وانا من تي إسلاما رتي قرتي حراما تين خنا فيدو دلوكو في وان بيكم سكرتي وليقال الدنيا فكينيا فكاتانا قدا تودن دها أكاتانا منك عاميسا لكبات دادر رايتيقو سبورتي تهودن دها أكثر من كتابة تدبس تودن ده وأنا ما الدنيا خنا ما فيدو هدورا برسودن ده بالقوم ما أنا ما عرفوا في زنا قرتي لا في سني أقرسيسو في خنا أشيت تجون أمو جيمني وقال هنده أستاذو تقرتي قشتي جرا كمثل بيت الأستاذو قشتي بقى like وان فدرنا نما يقروا يجوسان تلقاني ثاني ورا قرتي بديد لقو خنا بكمتي وان قبني في قياتكو وان كي شير ناف قدن قياتكو نقر قارن جتشو راخخي نفهرسن جتشو راخخي يوخان نياي ثاني الله عالم ربي بيخا يون إسان فارسي دعواتي يفرطن جئتي تودن ده ذني تتولي أمو أمت الشن بديرت يوغانو فارسيتي دعواتي نمني فرطا جئتي خجوخون تقول فاتا تودن ده أكسو ماو جنگرو ذني تتولي ثانيس تهودن ده يس يوخامو ناهوكي سيفين هوقا تهودن ده لايكن أفقودي لايكن سيفقودا جيفتي ناخني سيفين كناس تهودن ده أما جيموتا خانا قرتي أما يو أترادو بتمال نهي نافتي شو دندان يجون دوغا نمني خينيا مانتنا بالغوم مارت سنين نافتي فكينيا مجون تقباتي زنا
gootee zinaadha yoo beekamtee zinaan haraama jette intalli muslimaa takka gabbaatee ta'e hijaaba uffatu ni hinaaftee nama zinaa si godhu dhabdee jechuudhaan deemu namni zamana zinaa zinaatti hinaafaa jechuun namni zinaatti hinaafuu danda'a. Amma fakkeenyaaf an parsanaalii maallaqa akka asliin faan tiktok irraa dalagatanii arkatan kana nama arrabsuu fi haasawa zinaa kana faffacaasuudhaan isa jedhi warra isa fakkaatu hunda aslan an maallaqa isaaniitu nyaatuun haraamatti naman an maallaqa isaanii nyaatu haraamatti naman yoo na gaafatte maal amantaa Jaafar bayaan jettee yoo na gaafatte parsanaalii maallaqa asliin faan giiftii fi kana kanarraa arkatan kana nyaatummaanuu haraama jechaan amanaan an sanini rabbi khiyya gabbara guyyaa qiyaama rabbiin gartee waan irraa nama gaafaturraa hijeetin amana على الأقل نمني قرتي معلق إثاني في هوري إثاني ياتون هوري شبهات هوري قرتي حرام في حلال والخيط لاقمات نمني ربي صداتو في نمني تورؤ أقبو نمني أخلاق أقبو نمني قرتي غياك يا ما ربي دولتي حسابه وهنداتو جرابه أمتا خناو جنياتا إثاني تو نياتا جاي نعم فقينا لو نغافت أنا كتي نعم تنافو أما قرتي غافت يقولان كن يكوني هنافتي شو دندا نو أنا هنافوتي أنا مو إساني فنين هنافة مالي في بكمتي ربي خنف دنديتي لقيتي ربي خنف أمتا لما قرتي بالغو مرة دبرسن أمتا سدي بالغو مرة دبرسن أمتا خنا بليسن أمتا خنا قيتي قرتي قبهاني مارو هاسو عربا قرتي نمني لقيه إمبيني هاتو زنا هاتو ببليسن زنا قرتي دلقا دا وصومتاني زنا قرتي أفاني أسقب ربهاني هاسو مخانا ببليسن أما مو إيجا بيكمتي اللي أركتني مي أتليست بر نمني أسديبي إيه أبو بلي ينخي أوانين إرة رسول الله إنقاري متي يا جرخينيا ها وانين أما بودا أني سنيف كوبيسو جالتو دبودا ده نمني لغا نمني زبانا خنا أما بيتا ورا أسليفا خنا في جرى خنا هنداه جماعة خنا نمني قرتي نوماتي تو وان خنا إسان درك لأنه يوم إسان قبهاني خيري دلقاني اللي إران تقفتن namni keenya kun jechuun khayriidhaan dhaggeeffatu namni isaan immoo cinqamanii jiran jechuun jidduu sanatti ummata keenya kana khayrii irratti nama gargaarre hamtuu qofarra nama gargaaru kana gartee ummata kana ummata hamtuura nama gargaaru kana ummata yoo amma isaan baalagummaa haasawan dhaqee nam kum soddomaan isaan laalu kana yoo amma asliin gabbahee qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam je'ee innamal a'maalu binniyyaat وإنما لكل امرئ ما نوى جاء حديثة تقومه يوخا من قال لا إله إلا الله دخل الجنة لا إله إلا الله نمني جاء جنة ثينا هندقي لا إله إلا الله جاء كن هردفانين يوخا هردفاني تكات ما لي في نبيتا واني تكاتوف وانه وان آخرات رسول صلى الله عليه وسلم حفت الجنة بالمكاري جنني واللبون جبتو مرفا ميجرا وحفت النار بالشهوات إبدي عذابا واللبون جالتو مرفمي جرا لأنه واللبون جالتو فكينا بالغم ما في خنا لالتو خفلون إذي حديث رسول يوخان قرآن رجيفة مو ثوابة نكبا نفسيان غرتي ركوب قبدو مرض قبدو ترون دن دي خيرا لأنه ركوب ستو دا ركوب ستو أنت هاتف مرض اتجرا ركوبا اتجرا بكسن تاون دن ديس أمو أبليين خيني وراك أسليفا ورا جيمرا ورا تيك توكرا بارك الله فيكم نما إسين هردفو خما إباتا مقبدن الر دنيا رجرتن برو آخرة الرانتن أبا فدين أن الربسي أكفدي قرتي لكي راخاثة جتشو دنديس ولكن بارك الله فيك غيار آخرة أسدي ما يتشو أبا فدين لكي راخاثة جتشو دنديس لغا ربي أبا فدين راعتي أما لكي وان خفتف سيديسو دندها رحمن نساء بلاد خاتمات هتلي خبيخو إسا خاتما غرتينا ما هندا خبيخو إسا نمون كناخن غرفة مودا قبن جرخين ديسا وان كنا غما غرتي خيري أسديبي أجي مودا قبن ولكن استاذو قشتيو لأنه غيا برا خجل الله قبابر قلبي دري رامي غيا برا خجل الله قبامي ما شاء الله غوتا خين غيا را نو موتجا مال موهي سبورتي درغمي موهمو كتابة دبسودان نما درغمي موهمو فتنا دنيا تكفتنا مي دبرمو قرآن قرأت غرتي قرآن درغمي تكفا بهمو
makiinaa ari'een nama dura bahee makiinaan tokkoffaa bahe moo saayikila oofee saayikilaan tokkoffaa nama dura bahe moo fiigee fiigichaan tokkoffaa nama dura bahe moo loojii kan ta'anii haasawanii haasawa gartee nama fayyadu haasawuun tokkoffaa bahe moo aadaa Oromoodhaa bareedina isii himuudhaan tokkoffaa bahe moo seenaa Oromoo himuudhaan tokkoffaa bahe moo tell me maalin tokkoffaa bahe hayyee yaa ustaaza qaqashtii dhiisi kaan ustaazichi kaan geemarri guddaan sun dhiisi sun dhaqee leenca faa kannee leencan kanneef jaa like umrii isaatii fi wanni inni dalagu walitti hin deemtu beekamaadha sun ni beekama sheeticha geemara ni beekani sunu maqaa dhawun hin fe'isu geemara beekamaa leenca kannaa ture warra kanaaf jechuu obboleeyyan keenya kun akka ifin agarre warra godhaa jiru jechuu ustaazota qaqashtiin obboleeyyan keenya kun akka ifin agarre warra godhaa jiru jechuu akka isaan yooni toobanne jaanillee yooni deebine jaanillee ustaazota qaqashtiin akka gartee isaan hin toobanne warra karaa taakkootti ta'e jeeti namana waay sappoortu godhan like at least arraba dhiisaa nama arrabsuu dhiisaa like amata ko guutuu yoo nama arrabsite fakkeenyaaf teessee like guyyaa 365 jira amata keessatti yoo guyyaa 200 teessee ati marro haadha marro raakaasi oggumeeqa abaluu sigara galchee fi ol si qabee taanis as teessee oggu sadii oggu afur kaan akkana akkasi bro seen ustaazota qaqashtiin gabbahanii woo mashallah yaa jeena keenya goota keenya onnee ummata Oromoo jedhaniin jechuudha obboleessa keenya asli obboleeyyan keenya fakkaatota isaa amma haasawni kiyya kun hinaafaa isinif fakkaachuu danda'a dhugaa isinif fakkaachuu danda'a because follower guddaa narra qabdanii namni follower xiqqaa isinirra qabu isinif dubbachuun hinaafaa isinif fakkaachuu danda'a walaakin hinaafaadhaa miti baarakallahu fiikum hinaafaadhaa miti liannahu amma akka waliigala hawaasa Oromootti baalagummaa fi arrabaan beekamoo taanee jirra maqaa Jaafarii fi Muhammadii fi Aadamii fi kana qabannee jechuudha like baalagummaa facaasuunis tokkoffaa taanee jirra nuuf hin gahu ilaa mataa ilaa yoomi followerri 100 akka seene 2 seene 3 seene 4 seene 5 seene haga yoomi baalagummaan tun itti fuftu haga yoomi baalagummaan tun itti fuftu bar namni nama kofalchiisuudhaaf baalagummaan dirqamaa miti fakkeenyaaf gurbaa tokko tiktok gubbarra warra jimmaa na fakkaata uggata takka tiktok natti ni fida gurbaa warra jimmaa tokko maqaan isaa mujee moo waan kana na fakkaata I don't know garuu an video isaa hunda seelaalle ammoo nama kofalchiisuudhaaf video dalaga natti fakkaata like iffaadha arrabsee nama kofalchiisa baalagummaa diila uummanni biraa ofu kan isaa ofu nagartu like jechuun jiraatu danda'a nangan arke keessatti immoo mucaan sun amma follower guddaa qabana fakkaata hoggalaalu like 100 I mean inni sirriirra jiraa shari'aa waafaqee jechuu itti fudhutti jiru waan hunda keessan waynan jechuu fedhu ammoo namni namas kofalchiisuudhaafis dirqama baalagummaan barbaachisaa mitiidha an waynan jechuu itti fedhe nama hunda keenya baalagummaa dirree tabaasnu tun akkanatti ummata kana keessatti lallabnu tun ummata keenya kana gartee ni miti nullee nu miti barakallahu fikum awwanin isinin jiru rabbi keenya sodaannu ustaazota qaqashtii amma goota keenya jee faarsa bayitee goota keenya jee faarsa like goota keenya jee faarsa eesaan amma fakkeenyaaf goota keenya jaanii odoo faarsanii namarraa fudhatan yaannoo an sheeticha goota isaan jee sanirran beekumsa qaba maybe sheetichi sun waa hedduu baratee faa jira ta'uudha maybe an maali kanarraa fudhatuuf namni kun yaa obboleeyyan kiyya warri ummata kanas dheeyxanii akkanatti gidee hundaahu waan kanarra gargaartan kun mee khayrii biraallee akkana gargaara
akka namni fakkeenya godhatuuf maaliif amma fakkeenyaaf namni tokko yoo haalaan beekamaa ta'uu fedhe akka aslii akka jam'aasanii ta'uudha jechuudha akka gartee warra kaayiroo akka maarroo jaalalaa kana ta'uu fedhuudha jechuudha mee nama biraa waan gaarii dalagu beekama hagoonu sababa sanii namni lakkaan odoo shari'aan khallafne odoo safuu fi aadaa ummataan cabsine beekamaa ta'uu ni danda'ama kajoo nama biraa irratti akka harkaniif fakkeenyaaf nama qur'aana as gubbaraa barsiisu haa jajjabeessinu fakkeenyaaf nama as gubbaraa khayrii facaasu haa jajjabeessinu maaliif edaan ni danda'ama illee taatu gartee agarsiisuudhaaf akka gartee namni kun nama khayriidhaa hordofu sababaa ta'uudha qabna jechuudha ammoo yaa ustaazota qaqashtii wanni gartee isin godhuu qabdan obboleeyyan keessaniif nasihaa dirreellee baatanii godhuu qabdan mana keessattillee godhuu qabdan ummataafillee nasihaa godhuu qabdan yoo isin ummata kana faarsitan geema faarsitan namni biraalleen karaan kun karaa gartee riskii karaa gartee beekamtii karaa dhageettii jedhee karaa kanarra dhumaa jechuudha yaa ustaazota qaqashtii ittaqullaa yaa ustaazota qaqashtii ittaqullaaha rabbi sodaadha ummata kana taa'aa ummata kana gartee akkanatti dhageettii qabna jettanii waan hin taane irratti akkatti gartee injeynoomsina ummata kana yaa sheeticha qashtii yaa sheeticha giftara ittaqillaa rabbi sodaadha wanni akkanatti ummata kanarratti gartee baalagummaan tokkoffaa akka taatu godhe isiniitu duubarraa ummata kana gargaara dirree bahee isintu gargaara hedduu ammas heddummaataa jirtan ustaaza qashtii tokkootitu ustaaza qashtii sadi uuma sababaa ustaaza qashtii tokko ustaazni qashtii sigaltee baarakallaahu fiikum akkasii eega kana jenne amma haasawa mistijaabaa kana fixanne kanaafuu geemaa fi waan akkanaa kana gartee hin deeggarinaa nuti wanni isin hin jennu geemni laa yajuuzu geema deeggaruun nama muslimarraa hin eeggamu boo amma gaa hinaaftee jirtaa maarroo taatee jirtaa hinaaffaan si ajjeesee kuulii tee dalagadhu bargar kee nyaadhu an bargar nyaadheen beeku biyya sana eegattu fee guyyaa takka muudama nyaadhe gulbatuma faa bitteena faa ruuzuma faa nyaadha waanuma isin nyaattanii nyaadha kuuliis dalagachuun jira yaa ammoo hinaafaanatti jirtu an maallaquma gartee geemaa fi kanaa haraamatti beekamu saniifuu waan haraamatti waan amanuuf nuu gartee hin nyaadhu aslan geemallee hin taphadhu amma so akkasitti amma nutis makriiba seennee haasawa mistijaabaa jedhaniin haasawa kanaan haasawa mistijaabaa kana haasofnee jirra sheekotii qaqashtiin akkuma isin beektan irreechas ni deeggaran guyyaa irreechi oowwee maal ni deeggaran geema ni deeggaran aduun wanni isaan hin deeggarre darasoota xixiqqisho wanni isaan hin deeggarre takkitti darasoota xixiqqishoo hin deeggaran darasoota xixiqqishoo hin deeggaran bakka darasoota xixiqqishoo hin deeggaran darasoota xixiqqishoo hin deeggaran bakka waan biraa irreechaan sabboonummaadhaan geemaan everything tanaafu geema deeggartanii ummata kana hin jallisinaa ummata kana hin jallisinaa geema deeggaruudhaan baarakallaahu fiikum ummata kanaaf yaada rahmata jechuun waan akhiraa namaa tolchu ta namni jibbullee yoo taate namaaf himu rahmata jechuun seef wal godhu haati Muusaa jaan rahmata isiirraahi mucaa isii Muusaa bahara darbite waggaa garii bahara nama darbuun rahmata Muusaan akka hafuuf bahara darbuu qabdi jarri geemaraatii fi jarri gartee baalagummaa safuu cabsuu islaamummaa cabsuu aadaa ummata keenyaa balleessuu tiktok irra bobbeekuun illeen dhaabbadhaa isaaniin jechuun rahmata isaan khallafuun isaaniif rahmata godhu isaanin dhaabbadhaa isaaniin jechuun isaan jaalachuu isaan xiqqeessuudhaa miti isaan arrabsuudhaa miti amma waa'een isaan dalagan ummata dura jirti ummataaf maal himna waa'ee isaanii ummanni ifiifuu ni beeka ummanni kunis harka keessaa qaba ifiif deeggaraa ifiif jala deema ummanni maal ifiif ummataa jala deema
ومن نخون فيف دقي واخر ديقرا فيف دقي رجج جبيس يس ولكن إسان مو سقلي ثاني سنة خيري تجيرو دندهن نما ربي في جتشا وان تكديسه ربين وان سنجالتو بكي سافبوس نما ربي في جتشا قديف قبل ربين أولي سقب يا أستاذو تقاقشتي يا أبليين جيمرا يا ورا تيك توكرا إذن هندنو نتي هندي أبليين مسلمة ربي خنيا صدار بارك الله فيكم ربي خنيا صدار تا أجيما كانت الآلية تاني بديت والديبدني أمتا قرتي أكا بني إسرائيل خبدير راولين دوركني كانوا لا يتناهون عن منكر أكا ور بني إسرائيل كنتان كانوا لا يتناهون عن منكر بدير راولين دوركن يا رب سبباسني أبار من جابر تا أمو تكيني خنا خيث أكا بانو يوفيتن بديرة تولين غرغارينا تكيني خنا خيث أكا ربي نباسوف بديرة تولين غرغارينا يو تكاتي وقا بديش اللفا الله أكبر الله أكبر مغربني بيخيني أذاني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته